Nasihat burung kenari. Sebelumnya subscribe dulu ya teman-teman. Terima kasih. Siang itu, Bu Merpati sedang membaca buku. Tapi sebenarnya matanya sudah sangat lelah. Ari, si burung kenari yang memang rajin mengingatkan teman-temannya, menghampiri Bu Merpati. Kalau ngantuk jangan dipaksa membaca. Setelah menasehati Bu Merpati, Ari terbang melewati tempat Pak Owel. Ia terkejut ketika melihat tubuh Pak Owel oleng. Sepertinya Pak Awal kurang istirahat. Saat menasehati Pak Owel, tiba-tiba Kuti si Kutilang datang menghampiri Ari. Hei Ari, kamu nggak usah sibuk menasehati penduduk. Mereka juga pasti sudah tahu bagaimana cara menjaga mata mereka. Namun, Ari tetap melakukan kebiasaannya, mengingatkan teman-temannya yang lain untuk selalu menjaga kesehatan matanya. Tapi, pagi itu Ari sangat terkejut. Karena ketika ia bertemu dengan Kuti, ia melihat mata Kuti merah dan berair. Aduh, mataku sakit sekali. Perih. Ari kemudian mengamati mata Kuti. Sepertinya matamu kena debu. Apakah kamu jarang mandi, Kuti? Benar, aku memang jarang mandi. Kalau gitu, ayo kita ke dokter Bangau. Tiba di tempat dokter Bangau, Kuti langsung disambut. Apa yang bisa saya bantu? Aku ingin memeriksakan mataku. Matamu terlihat merah dan berdebu. Mungkin kamu kurang menjaga kebersihan ya? Kalau begitu, sini saya obati. Setelah diperiksa, dokter Bangau pun memberikan obat tetes mata pada mata Kuti yang sakit. Setelah sampai rumah, kamu harus merawat matamu. Baik, dokter. Terima kasih, dokter. Dalam hati, Kuti ingin segera bertemu dengan Ari untuk mengucapkan terima kasih. Nah, begitu ceritanya teman-teman. Kalian juga harus menjaga mata kalian ya, biar mata kalian selalu sehat dan tidak sakit seperti kutilang. Masih banyak loh cerita-cerita seru selanjutnya. Terus saksikan ya. Jangan lupa dukung channel ini dengan cara subscribe dan like. Terima kasih.